Problem Right. na voters Mhm. ase omwaka ekura Mhm. ebagotegerera amagana lakini bari korigereria oyo ototebi nache atokorere eke Mhm. goikera bono iga inki atemire gokorera nonye na omogusii gose Kisii County. Okay. Me I've been a, an advocate of change. Mhm. Nkwere nimaega ake Okay. nkwere nimaega ake ekero twabwate chikura chia 2007 Okay. Abanto abange were not believing in Raila. Mhm. I'm the one who donated the Raila, uh, hammer to Raila. Okay. Ende tokore campaign because na namaete ng'a Raila ase gosoa nabakorete change. Nakorete amang'ana omopira Shabana chinare kobori kure ngaki eyio. But I knew ng'aki we used to have talent here in Kisii. Twabwate baba Henry Motego, Henry Nyandoro, nkamanya intwe kore ne timu eye, we have other Henry Nyandoro barende goaka nabo omopira ise. Okay. So, and I've been uh, involved in so many youth projects mm -hmm. churches. Mm -hmm. Nagote problem abanto bagotebigu bari korora ng'a amakoro omonto oyo chimagega inki akorire mm -hmm. aya agototebi toramwegene. Okay. Inse koenda isiko ya topic yake mm -hmm. nonye kero okonyora omura Natete konyuoma, na bagokwana amang'ana amange. Lakini omosubati nabo akorigereria ng'aki Ayaro. ogotebi ng'a nacha agore egari, nacha ng'a agachere enyomba, nabwate enyomba, nabwate egari eyio. Bono I'm, I'm sorry lakini I'm just trying to liken it to politics. Okay. Thank you. Asante. Asante sana.